Karolu, co u ciebie? Gówno w łodku. Dzień dobry! Jeszcze raz. Dzień dobry! To jest Q&A! A to jest pudełko z modemu. Mamy 15 minut, szybko, trzeba się streszczać. Pierwszy komentarz. Nie ma to jak wstawić komentarz nie obejrzawszy wcześniej filmu do końca. To nie jest pytanie! Racja. Fajna koszulka ze Star Warsów. To też nie jest pytanie! Dzięki. Lubicie szachy i czy macie dziewczyny? Tak, nie! Lubię szachy i jeszcze nie mam dziewczyny. A u mnie se ustawcie kolejność jak chcecie. Niekoniecznie powiedziałem po kolei. Bylibyście chętni by zagrać z widzami? Pewnie. Jasne! Już kiedyś chcieliśmy grać z widzami, żaden widz nie chciał z nami grać. Wasza wina. Który nas będzie nagrywał Watch Dogs, GTA, Czekaj, Sleeping Dogs? czekaj. To jest pytanie. Watch Dogs to jest przyszłość. Tak. To jest daleka przyszłość. Będzie. Czy będzie na pewno, tylko kto będzie nagrywał? Będę nagrywał albo Marcin. Właśnie. Albo Miłosz, jak żyje. Stan jego nieważny, jest nieznany w każdym razie. GTA 5. No to na pewno. No, To na zabawka. pewno będę nagrywał, albo będzie nagrywał Marcin. To będę ja, albo Marcin, albo Miło. Sleeping Dogs. To stara gra. To już jest A, stara. to nie O wiem. Jezu. Jak w 2017 ukończymy Asasyna, to na pewno się pojawi. Tak. Marcin, dlaczego jesteś nieśmiały? Jak to nie? No jakie chcecie iść studia? O! Ja bym chciał dużo pieniędzy i żebym wiele nie musiał robić. Żebym się nie musiał uczyć. Ja bym chciał iść albo do nauczycielskiego kolegium języków obcych, albo na filologię angielską, chyba że mi się jeszcze coś odmieni. A jest duża szansa, że mi się odmieni. No ja jeszcze nie skończyłem gimnazjum, a już Dziękujemy! studia, no. Skąd pomysł na kanał? Nie wiem, to jest w mózgu takie... Nie, bo oglądaliśmy sobie Rojów, Roków i innych i stwierdziliśmy, dlaczego nie? Dlaczego nie? Jak oni mogą, to czemu nie ja? Że co, że jestem mały, brzydki, głupi i się dziwnie pachnę, to nie? Nie. Dlaczego? Czy Marcin zmieści się w kadrze? No mieszczę się. Wątpię. Internet się zepsuł. Kurwa, co za komputer. Tu będzie cięcie, Marcin. Czy graliście w BOS 1.2 lub Króla na Guli? Chyba chodziło na Guli. Jakie jest wasze ulubione danie? Nagracie Lola? Kogo wolicie, Sapkowskiego czy Tolkiena? I który z tych panów zrobił lepszy świat według was? Dylekuję. Chyba dziękuję. Nieważne. Tak, BOS 2, ja oczywiście wiedziałem co to jest bez sprawdzenia tego w Google. Nie grałem ani w jedno, ani w drugie, ani w Króla na Ani Guli. trzecie, no. Marcinie. Tak samo nie grałem. Jaka jest wasze ulubione danie? Danie na śniadanie! Ma być dużo, tanio i tusto. Nie, to to- Marcin nie widać, że też tak lubi. Nagracie Lola? Nie. To o grę nie, bo w naszych stronach to LOL się mówi też, a nieważne. Kogo wolicie, Sapkowskiego czy Tolkiena? Ja sam... Przyznaję się, że nie czytałem ani jednego, ani drugiego. Z Tolkiena widziałem tylko część Władcy Pierścieni, nie widziałem nigdy całego do końca. Z Sapkowskiego grałem w demo Wiedźmina 1 i w pełną wersję 2. Ja grałem w Wiedźmina, a ze Star Warsów nie mam nic kompletnego. Co to ma z Star Warsami wspólnego? Nie, to się nie wytnie. Który z panów zrobił lepszy świat według was? No trudno powiedzieć. Nie mogę porównywać filmu Władca Pierścieni do gry Wiedźmin. To było bez sensu. Marcinie? Byliście na koncercie w Łodzi? No kurwa ma. Jak można z wami zagrać? Poprzez to się skontaktować, że jakie gry jesteście chętni popykać. Można z nami zagrać. Można z nami się kontaktować przez wiadomości na YouTubie. Właśnie. Kiedyś był podany Escape, ale nikt nie chciał z nami się kontaktować, to odeszliśmy od tego. W jakie gry jesteście chętni popykać? Jak ktoś chce popykać, to niech napisze, to się dogadamy. Właśnie. Wolicie gry w wersji pudełkowej czy elektronicznej? Bylibyście skłonni kupić drogą, ale wypasioną edycję kolekcjonerską? O, to jest dobre pytanie. Ja wolę gry w wersji pudełkowej, wersjami elektronicznymi gardzę. Nie, bo ja lubię mieć to w garści. Ten smród taki, tej farby, druku, że to odpakowujemy. To jest to. Nie wiem jak to. No ja tak samo, no, elektroniczne to masz tylko w De bibliotece. facto jej nie masz. No właśnie. A jak tak w kiedyś przyjdzie bibliotece. taki moment, że nie będzie internetu, to co to gówno wtedy? No. De facto. Czy bylibyście skłonni kupić drogą, a wolę wypasioną edycję kolekcjonerską gry? Ja myślę, że byłbym w stanie. Zależy jaki. Zależy jakiej. Nie wiem co to by mogło być w sumie. Te edycje kolekcjonerskie są zazwyczaj drogie i bez sensu trochę. No właśnie. Bo koszulka albo figurka z żelbetonu, tam z gipsu, nie jakieś tam kurna pierdołę w sensie latającego jakiegoś tego drona z Call of Duty, to są gówna. No, ja kupiłem edycję kolekcjonerską Dead Island. Ale to nie była ta najdroższa chyba. Albo była? Była. Była. No, jak jest coś w tym fajnego, to warto jest to kupić, ale to są jakieś pierdy, to szkoda to wydawać. No, soundtrack, koszulka i poradnik. To było to. Dobra. Edycji kolekcjonerskiej. Co cię skłoniło, aby ten kanał założyć? Ale kogo? Miłość! Żartowałem. Co mnie skłoniło? Chęć zdobycia pieniędzy oczywiście, bo ja rycznę was, tak was dymamy na kasę, że nawet sobie nie wyobrażacie. Sprawda, u nas nie ma reklam, ale nic innego. Ale tak was po prostu jebiemy na kasę, że trzymajcie portfele.
trochę. Już mi wstyd trochę. Czy zareklamujecie mój konkurs, w którym do wygrania jest m.in. Assassin's Creed 3 i Call of Duty Black Ops 2? Super konkurs! Super konkurs, nie. Jakbym sam tych gier nie miał, to bym wziął udział. Taki konkurs. Wybucha wojna nuklearna, a na świecie są tylko 2 bunkry. Jeden u Goroli, drugi w Sosnowcu. Który wybierzecie? Jest też opcja trzecia, możecie honorowo zginąć. Brawo dla pytającego! Świetne pytanie, panie. Kto to zapytał? Roni 194M. Ja się waham trochę pomiędzy gorolami a honorową śmiercią. Ja sobie bardzo cenię honorowe śmierci, ale jednak wybrałbym bunkier w tym. Bunkier Hanysów. Ja tak samo, nie. Dziękuję Bo, bardzo. znaczy generalnie mogę powiedzieć tak, że wybieram honorową śmierć ponad bunkier w Sosnowcu. Tak. Smoke with every day. Ale spokój! Teraz się zaczyna. Ulubiony komentator, Zygmunt Heiser. Pakowski, tak. Ulubiony youtuber, Freaky Gamers. Rojo. Co zdecydowało o powstaniu tego kanału? Pieniądze. Chęć ojebania was na kasę. Co motywuje was do dalszych produkcji? Chęć ojebania was na jeszcze więcej kasy. Czy ryby śpią? Nie. Znaczy zależy... Nie śpią. Co było pierwsze? Kuracz, jajko, jajecznica. Szybko Marcin, twoja wersja. Jakie jest najdłuższe słowo, jakie znacie? 2560. Jezus ma... Faj. Czemu nie zauważyłeś, że nie ma 5. pytania? Liczę na was, szalenie gracze. Zauważyliśmy. A ty spryciarzu, ty kurwa. Przepraszam, dalej. Czy Marcin zapyta Malwinę o chodzenie? Takie pytania słyszałem, jak byłem w Starszakach, a nie byłem nigdy w Starszakach. Dobra, Marcinie, to niech czy będzie zapytasz? odpowiedź. Tak! Malwina, chodzisz? O, chodzę! Czy macie dziewczyny? Nie, mam tylko jedną. Nie, żartowałem, nie mam żadnej. Ale mam kanał na YouTubie i psa. Jeszcze. Dobra, czy będziecie nagrywać jakiś materiał z Sylwestra? Dobre pytanie użytkowniku. Nie. Nieważne. Może jest taka opcja, szczerze mówiąc nie zastanawialiśmy się nad tym, ale może. Znaczy jak Marcin będzie już leżał obrzygany z majtkami naciągniętymi na głowę, a ja będę leżał i obok mnie 3 flaszki potłuczone, nie? A nad nami będą biegały te psy i gołębi na śmietniku będzie... nie. Ale jest taka opcja, zobaczymy, do Sylwestra jest tyle czasu. Zobaczymy. Dlaczego Miłosz nie nagrywa żadnych gier? Bo jest negusem. Nie, pytajcie Miłosza, ja nie wiem, czy byliście kiedyś za granicą? Tak? Tak. Pół roku temu byłem na Game Dayu w Sosnowcu. Marcinie, twoja wersja. Tak, byłem. A jak chcecie wiedzieć gdzie, to w Czechach, w Niemczech, Niemczech. Niemczech. No i co? Wasza ulubiona gra. Słoneczko. Battlefield. Ulubiony kolor. Sraczkowaty. Zielony. Dlaczego właśnie w Afriki Gamers, a nie inaczej? Bo nie inaczej. Chodź. Nagracie kiedyś Minecrafta. Ja nie. Ja też nie, ja sobie podziękuję. Miłość nagra. On teraz siedzi gra w Minecrafta. To- Pomiędzy kiedy go biczują nagie Azjatki wodą na przemian, zimną ciepłą. Co myślicie o Klocuch 12? Mój idol. Kocham go jak własnego ojca, którego nigdy nie miałem. Dla mnie to jest dziecko troll. Ale to nie jest dziecko pewnie. Znaczy, to jest Dobra. dziecko, ale... Troll. Ale nie, genialny człowiek. Ja szczerze mówiąc, jako człowiek, który zrobił filmik Sposób na babcię lub dziadka w tramwaju albo busie, podziwiam go naprawdę. Mój idol. Jezus Znaczy, Maria. czy Bogdan Bazuka i Zytybert będą jeszcze na kanale? Tylko krótka odpowiedź. Bazuka Będą. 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 Wszystko będzie. Będą. Jaką miałeś średnią w poprzedniej klasie? Chuj Nie wiem. Ja też nie. Nie wiem, słabą. Palisz fajki? Nie, bo od tego się strasznie zęby psują, a jeżeli chodzi o papierosy, to też nie palę. Ja też nie. Szkoda mi pieniędzy i strasznie to jebie. Właśnie. Kiedy kolejna część Hond? Nie wiem. Nie, może jakoś w weekend, może jutro. No. Może jutro rano Hond, a potem Assassin, coś takiego, ale będzie na pewno. Zrobimy coś Wszystko jest nagrane, jest podzielone ten. Czy zrobicie filmik z Paranormal Activity? A Paranormal Activity to nie jest czasem film? Jakie są wasze ulubione filmy? Dobre pytanie! Dużo! Jest tak, Alien, Szczęki, Jedynka, Dwójka, Park Jurajski, Wróku Bram, Szeregowiec Ryan, No. Dzień Świra, Psy. Tego jest strasznie dużo, to jest trudno wymienić. To takie najbardziej ulubione de facto. No to takie najbardziej. Seriali jeszcze ewentualnie, Zagubieni, Doctor House. No u mnie to Bondy. O, James właśnie, Bondy Jamesy też. Bondy, tak. To jest- Szczególnie te z Craigiem, który jest tam tak No. nienawidzone. Casino Royale, Quantum of Solace i I Skyfall. Skyfall. Let's go Skyfall. Dobra. Bondy. Indiana Jones też O, dobre, też właśnie, dobre. tak. Killer 1 i Killerów 2 też dobre. To polskie. Jaki jest wasza ulubiona aktor? O, aktorka. Sasha Grey! Haha! Moja ulubiona aktorka to jest na pewno amerykańska aktorka, która zasłynęła w filmie Obcy i Ghostbusters, czyli Sigourney Weaver. Tak właśnie to. Aktor to będzie Nie wiem, u mnie Hugh Laurie, Tak Rowan Atkinson, Jaś A, Fasola, z Fasoli, no. Ed Harris na przykład z roli Majora Koeniga w Wrogu Bram, Anthony Hopkins, no to mniej więcej coś takiego.
U mnie jeszcze dochodzi Daniel Craig. Z polskich to będzie Olbrycht. To u mnie Pazura, bo w killerach dobry. Wiesz co, jeśli chodzi o Salad Finger, to dla każdego chodzi o co innego, tak więc trudno. Jaki jest wasz ulubiony horror? Nie lubię horrorów, bo potem się moczę. Ja nie Ale oglądam. to nie lubię. Jaka jest wasza ulubiona piosenka i dlaczego? No Surprise z Radioheada, bo to jest najlepsza piosenka na świecie, a jak myślisz, że inne to coś kurwa nienormalne. Piosenka Musa. Histeria Misa. Dobra piosenka. Też dobra piosenka. Lubicie sport? Lubię gaming. Uprawiacie jakiś gram dużo. No, ja lubię piłkę nożną. bardzo. Jaki jest wasz ulubiony napój? To jest... Kuba. Mocz bobra. Jakby wam zapłacili, to bralibyście stringi i wyszli na miasto, jeżeli tak, to za ile? Jezus, nie. Ja generalnie nie, bo ja wychodzę nawet za darmo. Nie, to ja nie! Nie, nigdy! Marcin, z kim chcesz chodzić? Z dziewczyną! Masz dobra odpowiedź. Tak. I to by było na tyle. Q&A się skończył. Co warto zauważyć, zaraz będzie 800 widzów. To... I robimy specjal już w tym momencie. Ja specjalnie zrobię ten. Jakąś sztuczkę zrobię. Zagadka! Zagadka! Co to jest dwie kulki armatka? Pamiętajcie, z tej strony był Włodek, I Karol! Włodek Parkowicz I Karol! Maciorek.